Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. May pigkukut pa ako, partner. Nagbabalikan. Asin mga ka-aksyon, uyan na, igwa na kitang napili partner na maswerteng winner ng tablet. Brand new tablet. Dahil iba yan mga ka-aksyon, siya si Janeline Janeline Abante. Si Janeline na hindi umaatras. Ayan. Puro abante. Taga Naga City. Basahon ta partner ang sa iyang naging komento sa nakaagitang episode. Maraynal daw po, ako po si Janeline Abante, taga Concepcion, Pequeña, Naga City. Rayuon partner. Saro po akong estudyante, second year college student. Sana po saro ako sa mapili na matauan nin tablet para sa kuyang online class. Dakulaon na tabang na po ini para sa kuya. Sana po saro akong maswerteng mapili nindo. Salamat po asin Diyos mabalos. Ayan. May tigtag siya partner, saro, 2, 3, 4, 5. Yan sa mga friends na student din ang pigtag niya. Congratulations sa imo, binibining Janeline, hindi umaatras. Puro Abante. abante. Para maklaim mo, Janeline, ang sa imong brand new tablet, maghalat ka po, may makontak sa imo kung paano mo maklaim ang sa imong tablet. May makontak sa iya Yes. para maklaim niya ang bagong-bagong tablet. Ali kay Congressman Saldico. Okay. Ngunyan partner, maliban kay Janeline, siyempre igwapang tsansa ni batang mga kababayan na manggana. Paano Ayan. manggana nin tablet? Sa mga maawat man, manggana ning tablet, is strictly for student only. Ayan pong tablet, pinapanaupo yan ni Congressman Saldi para matabangan ang satuyang mga tios na kababayang estudyante. So, pwede yan all over Bicol region. Kinakaipuhan lang po nindong i-like ang Samuyang official Facebook page. Mag-comment, ayan po ang Samuyang official Facebook page, Action Ko Center. Mag-comment kung bakit, kung nata kamo kinakaipuhan manggana ning tablet. Dapat yaw ang pangaran kan sa inyong eskwelahan, ang sa inyong pangaran, as in contact number. Tapos, kinakaipuhan man nindong magtag ning tulong estudyante. Kinakaipuhan man nindong mag-subscribe sa Samuyang official YouTube channel, Action Ko Center. Congratulations sa nanggana nin tablet!